että tulee toimeen, että muistaa situaatiooni alasta sen endaa sellainen, eltäkää, minä olen tänään opettanut 20. sajantissa, 21. sajantin ihmisestä. Missä me ollaan 19. sajantin, me poltuun. Tegelikult peaks te saaksite omavahel neid mõtteid jagada sellest juhi seisukohast. Te lähete nüüd õige pea tagasi kohe mõningate tundide pärast üheskoos koju ja kaugel ei ole 1. september või 3. september, kus töö hakkab jälle peale ja kindlasti on teie roll selles enda majas kujundada seda keskkonda seal just nimelt. Väikesesse rühmitus, meil on 4 lauda siin. Me teeme üks siis pool tundi arutelu, 25-30 minutit. Ma liitun ka iga lautkonnaga ise. Kuulan natukene, saan ka oma mõtte välja öelda sellel teemal, mis te arutate. Igale laukkonnale ma annan ühe paperi lehe ja saad ise keskis arutada seda sama teemat. Siis teaksite märksa rohkem ja oma näitid, mida saate selle põhjal. Sellisel kujul informatsioonida säilima ka siis. Ja seda pärast, et mõttes, et kui kõik on kui musta kokku, siis mustad augud on selle neelad, seal see purustatakse kogu see printsid, lambad ja kõik need kastid ja tähed ja kõik galaktikad kogu universum ära. Ja siis nagu just nagu musta auku ei ole, aga see oleks läinud vastuollu meil loodusseadustega, mille tulemusena avastas, et kõik see kiirgub tasakesi ilju tagasi ja lõpuks lõpeb see siis suure lainetusega. Siis tegelikult on ju see, et me võiksime vabalt katsetada lainetusega. Kui me katsetame, siis selleks on olemas mitmesugused abivahendid. Vaatame nüüd sellist asja, mis, nagu te teate, te olete ju kõik füüsikas ju tegelikult nii täpselt samasugused nagu mina ja Tesla, mida targemalt mina, sest ma teate, ma ütlen teile ausalt, ma olen autodidakt ja ma ei tea lainetusest mitte muhti. Nii, siis vaatame järgi, hakkame katset ja avastame, näete, mis asja. Seda nüüd nimetatakse, seal eks ole see... Eks ole see keskkoht, näete, mis on seal selle laiem koht, see on siis meil lainepais, eks ole, ja see, oh, väga hea, ma äälestan ta välja, ja need väiksed kohad on siis mõõna. Ja lähenemine, jah. Ja üks selline mõiste mäng, mis väga hästi töötas, ma läksin ette niisugusesse kooli tööle, kus oli ajal õpetajaid välja söödud 4 tükki jutti esimese veerandiga ja siis mind kutsuti sinna.